Goedemiddag. Welkom bij de Nederlandse Islamitische Omroep. Vandaag in Het Vizier een noodkreet van de Chinese Oeigoeren. Over enkele dagen viert de Communistische Volksrepubliek China haar 60-jarig bestaan. Dat land is tegenwoordig een economische, politieke en militaire grootmacht. Het is ook 60 jaar geleden dat de regio Oost-Turkestan, het gebied waar de Oeigoeren wonen, bezet werd. Feest voor de een, rouw voor de ander. Ondanks alle mogelijkheden die de regio biedt, met haar natuurlijke bronnen, worden de islamitische Oeigoeren al 60 jaar lang economisch en politiek achtergesteld. Vandaag de dag haalt China zijn belangrijkste energievoorraden hier vandaan, zoals olie en gas. Als gevolg van nucleaire proeven in de regio is de gemiddelde levensverwachting in het gebied lager dan in de rest van China. Volgens verschillende internationale geluiden is er sprake van een opmerkelijke verwaarlozing. De Oeigoerse gemeenschap is een vrij onbekende moslimgemeenschap in China. Maar sinds de rellen op 5 juli dit jaar is er wereldwijd aandacht voor de regio. Tijdens de onlusten kwamen honderden mensen om. Ook werden er velen gearresteerd. Sindsdien zijn er nog duizenden personen vermist. De afgelopen jaren zijn er Han-Chinezen vanuit andere gebieden opzettelijk naar de regio gehaald. Hierdoor zijn de etnische spanningen en protesten toegenomen. 60 يىلدىن بېرى چىن ھۆكۈمىتىنىڭ ئۇيغۇر تۈركلەرگە قىلغان باسقىلىرىنىڭ، زۇلۇمنىڭ ئەڭ چەككە يەتكەنلىكى. مۇشۇ يەرگە كەلدى خەلق. بىزنىڭ ئۇيغۇر تۈركلەردە ھازىر ئۈچ ۋاق تاماقتىن باشقا، ئىسسىق جاندىن باشقا ھېچ نەرسە قالمىدى. پاراسىنى ئېلىپ بولدى. ھەممە مائارىپنى ئېلىپ بولدى. نېمە دېسە، سىزگە مەن سۆزلىيەلمەيمەن، قونۇشالمايمەن، بالامغا راستىمنى ئېيتالمايمەن. يالغان سۆزلەشتىن باشقا نەرسىنى قىلىشقا رۇخسەت يوق. يالغان سۆزلەپ ئادەملەر قىينىلىپ كەتتى. ھېچ چىدىمىغاندىكىن، ئۇنىڭدىن كېيىن يەنە بۇلارنى ئۆز ماكانىدىن يۆتكەپ، خىتاي ئۆلكىلىرىگە ئاپاردى. خىتاي ئۆلكىلىرىگە ئاپىرىپ، ئۇ يەرگە بارغاندا، گۇاڭدۇڭ، شاۋگۈەن دېگەندە، ئۇلارنى سوقتى، ئۇردى، ئۆلتۈردى. خىتاي قانۇنى بويىچە ئۇ جىنايەتچىلەرنى سوتقا تارتمىدى. Şimdi Doğu Türkistanlılar durum 5 Temmuz olaylarından sonra daha da kötü bir yöne gidiyorlar. Tutuklamalar hızıyla devam ediyorlar. İdam söz konusudur. Bildiğiniz kadarıyla 5 Temmuz olaylarında 10 bine fazla insanın sokaklara dökülmüş. Bunlardan kaç tanesinin ölü olduğu, kaç tanesinin tutuklandığı, kaçının yaralı olduğu da belli değil. Onun için biz devamlı uluslararası kuruluşların bağımsız bir heyetin Doğu Türkistan giderek olayların incelenmesi, gerçek ölü sayısının kaç olduğu, kaç kişinin tutuklandığı, kaç kişinin de yaralı olduğunu bağımsız bir heyet tarafından incelenmesini arzu ediyoruz. İşte Çin hükümeti olaylardan sonra gizli olarak idamlar ettiği yönde haberler geliyorlar. De onderdrukking van de Oeigoeren door de Chinese overheid wordt gevolgd en bevestigd door internationale mensenrechtenorganisaties. In de autonome regio Xinjiang zitten tienduizenden mensen gevangen. Dat is met name al na 11 september, 9/11, is dat veel erger geworden. Voorheen werden ze vaak als separatist gezien. Tegenwoordig spreekt de Chinese regering over terroristen. De doodstraf wordt toegepast. We weten niet hoe vaak, maar wel heel, heel, heel vaak. Ook voor mensen die, ja, die zich vreedzaam uiten, die opkomen voor democratie en mensenrechten. Daarnaast wordt eigenlijk iedere religieuze uiting wordt in de wielen gereden. Mensen die opkomen voor hun godsdienst, die vrijheid van godsdienst willen, vrijheid van vereniging willen, worden opgepakt en verdwijnen vaak zeer langdurig in gevangenissen. In die gevangenissen worden ze, overigens, elders in China is dat niet anders, overwegend standaard mishandeld en gemarteld. There are a large number of human rights violations in East Turkestan. They range from the inability to learn Uyghur languages, the closure of mosques or the close supervision of mosques, the destruction of important cultural sites such as in Kashgar, freedom to travel, and the right for political demonstration. Rabia Hanım, Doğu Türkistan Milli Hareketi'nin lideri, Doğu Türkistan Uygurlarının anası ve Dünya Uygur Kurultayı'nın başkanı, aynı zamanda Nobel Barış Ödülü'ne üç kere namzet gösterilmiş ve yine Norveç'teki Rafto Ödül, İnsan Hakları Ödülünü almış ve kendisi hakkında kitaplar yazılmış büyük bir Türk hanımefendisi, büyük bir Türk kadını. Rebiya Kadeer was ooit een parlementslid in China. Na haar kritiek op het minderhedenbeleid van de Chinese regering, in het bijzijn van 4000 parlementsleden, veranderde alles in haar leven. Ze werd veroordeeld tot de doodstraf. Maar deze werd uiteindelijk omgezet naar 8 jaar gevangenisstraf. Onder druk van de internationale gemeenschap werd zij uiteindelijk vrijgelaten. خىتاي ھۆكۈمىتى 60 يىلدىن بېرى بىرىنچى قېتىم سېپاراتىزم دېگەن بىلەن ئۆلتۈردى ئۇيغۇرلارنى، سويقىرىم قىلدى. ئەمدى ھازىر مۇشۇ 10 يىلدىن بېرى دۇنيا تېررورىزم ھەرىكىتى چىققاندىن كېيىن، ناھايىتى ئۇيغۇرلارنى سويقىرىم قىلىش ئۈچۈن، ئۇيغۇر خەلقىنى ئاسسىمىلياتسىيە قىلىپ يوقىتىش ئۈچۈن بىرىنچى پۇرسەت، يەنى ئىككىنچى پۇرسەت كەلدى خىتاي ھۆكۈمىتىگە. شۇنىڭ بىلەن بىرى، ئۇ 60 يىلدىن بېرى بىرىنچى قېتىم بىزنى پانتۈركىزم، سېپاراتىزم دەپ ئۆلتۈرگەن. ئەمدى ھازىر بىزنى پانئىسلامىزم، تېررورىزم، سېپاراتىست، ئۈچ خىل كۈچ دەۋاتىدۇ. ھازىر سىز ئاڭلىغانسىز، خىتاينىڭ تەشۋىقاتىدا، پروپاگانداسىدا ئۈچ خىل كۈچ دەيدۇ. ئەمدى ھازىر تېررورىزم دېدى. ئۇيغۇر ھېچ تېررورىزم ئەمەس. ئۇيغۇر خەلقى تىنچلىقپەرۋەر. بىز دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىمۇ ھەر قانداق تېررورىزمغا دۇنيا بىلەن بىرلىكتە قارشى بىز. بىزنىڭ خەلقىمىز تېررورىزممۇ ئەمەس، سېپاراتىزممۇ ئەمەس، يەنە بىر نېمىمۇ ئەمەس. ئادەتتە ئۇيغۇر خەلقى خىتاينىڭ بايراقلىرىنى ئالمايدۇ. خىتاينىڭ بايرىقىنى كۆتۈرۈپ، بىرىنچى قېتىم ئۇيغۇر خەلقىنىڭ 60 يىلدىن بېرى خىتاي بايرىقىنى كۆتۈرۈپ چىقىشى، چىقىپ تىنچلىق بىلەن ئاپ چىققان نامايىشنى خىتاي ھۆكۈمىتى ئۇ ياقتىن خىتاي خەلقى كالتەك بىلەن ئۇردى. ئۇ نامايىشقا چىققانلار ھەممىسى چوجۇقلار، كىچىك-كىچىك بالىلار. بالىلارنى ئۆلتۈردى. خىتاي ھۆكۈمىتى ئاتتى، ئاتقاندىكى ئاتا-ئانىلار، ئۆز بالىلىرى، ئاكا-ئۇكىلىرى، خەلق چىقىپ كەتتى. 10 مىڭدىن ئارتۇق ئادەم ئېشىپ كەتتى. شۇنىڭ بىلەن خىتاي بۇلارنى چىراغنى ئۆچۈرۈپ، توكنى ئۆچۈرۈپ، 5 سائەت ئاپتومات بىلەن، برونىك بىلەن باستۇرۇپ ئۆلتۈردى. 5 سائەت ئاپتومات بىلەن قىردى. 10 مىڭدىن ئارتۇق ئۇيغۇر، شۇ كۈنىكى نامايىشقا چىققان ئۇيغۇر بىراق غايىب بولۇپ كەتتى. ئۇلار قېنى؟ ئۇلارنى شۇ كېچە ئۆلتۈرۈپ بولدى. ئۆلتۈرۈپ بولۇپ، يەرنى يۇيۇۋېتىپ، 25 مىڭ ئەسكەر ئەكەلدى. 25 مىڭ ئەسكەر بىلەن يەرنى يۇيۇپ، ئەتىسى خىتايلارنىڭ ئۆلۈكىنى قويۇپ قويۇپ، ئانىڭدىن كېيىن مۇخبىرلارغا ئېچىۋەتتى. لېكىن ياراتقان ئاللا ئۇلۇغكەن. مۇخبىرلار نەق مەيدانغا بارغاندا خىتايلارنىڭ ئۇيغۇرلارنى سويقىرىم قىلىپ ئۇرۇپ يۈرگەننىڭ ئۈستىگە چۈشۈپ قالدى. شۇنىڭ بىلەن پۈتۈن دۇنيا خىتاينىڭ يالغانلىقىنى ئاشكارىلىدى. ھازىر دۇنيا خىتاينىڭ سۆزىگە ئىشەنمەيدۇ. بىزنىڭكىنىمۇ ئاڭلاۋاتىدۇ، خىتاينىڭكىنىمۇ ئاڭلاۋاتىدۇ. خىتاي ئۇيغۇرلاردىن قورقمىسا، دۇنيادىن قورقمىسا، نېمە ئۈچۈن تېلېفوننى تاقىدى؟ نېمە ئۈچۈن ئىنتېرنېتنى تاقىدى؟ پۈتۈن يەرنى ياساق قىلىۋەتتى. دۇنيانىڭ تەكشۈرگۈچى بارغانلارنىڭ ھەممىسىگە ئۆزىنىڭ بىر تەرەپلىمە قويغان نەرسىنى كۆرسەتتى، ئۆلگەن ئۇيغۇرلارنى كۆرسەتمىدى. كالتەك خىتاينىڭ قولىدا. پىچاق خىتاينىڭ قولىدا، ئاپتومات خىتاينىڭ قولىدا، برونىك تانك خىتاينىڭ قولىدا. ئۇيغۇر قانداق خىتاينى ئۆلتۈرەلەيدۇ؟ ئۇنىڭ ھەممىسى خىتاي ئۆزى پىلانلىق ئورۇنلاشتۇرغان، ئۇيغۇرلارنى سويقىرىم قىلىش ئۈچۈن پىلانلىق ئورۇنلاشتۇردى. ئۇيغۇرلارنىڭ كۆتۈرۈلگىنى راست. بىز بىرسىنى ئىنتېرۋيۇ قىلدۇق. قورقمامسەن دېدۇق. ئانا دېدى، مېنىڭ ئىسسىق جانىم قالدى. ئۇنى ئالسۇن دېدى. Çin diyor ki bu olayların arkasında Dünya Uygur Kongresi Başkanı Rebiya Kadeer var. Hep sizi suçluyor. پۈتۈن ئۇيغۇرلارنىڭ ئارقىسىدا مەن بار. پۈتۈن ئۇيغۇر تۈركلەرنىڭ ھەم پۈتۈن دۇنيا تۈركلەرنىڭ ئارقىسىدا مەن بار. ئۇنىڭدىن كەچمەيمەن. لېكىن بۇ نامايىش